Дьэ, YouTube көрөөччүлэр, доҕотторум, Нөргү, ити Нөрүөн Нөргү диэни кылгатан туттарга Хабырыыс диэни Сугаров этии киллэрбитин биирдиилээн дьону кытта дорооболоһорго туттуохха сөп эбит диэтибит, оттон эһиги элбэххит, онон Нөрүөн Нөргү иһин биир. Дьэ, бу бүгүн алтаҕа иһин аҕалыах курдук буолан бараммыт, кимнээх тиийиэхтэрин баҕараллар эбит, туох дьон эбитий диэн ону үөрэтэ сатыы иһиттибит. Онтубут наһаа элбэх эбит, аны көмпүүтэрбит ону сөбүлээбэт эбит. Бу туох аттаах алыс элбэх киһитэ буолла диэн аны хос ыйыттарар хайыы бигэргэттэрэр. Инньэ гынан быһан кэбистибит, өссө сорох дьоммутун инньэ гынан көрбөтүбүт. Хата көрдөххө, бары тылга сыһыаннаах тылы кэрэхсиир, дьиктиргиир дьон буолбатах буолуоххутун сөп курдук, туох дьарыктааххытын, тугу сэҥээрэргитин, миигин урут биһирэм тылбын истибиккитин дуу, истибэккитин дуу ким даҕаны эппэтэх, билэр киһим аҕыйах сэдэх, ол быыһыгар сүүнэ дьон эмиэ бааллар эбит, олох миигин быдан таһынан дьон уххан игин, ол олор киирбиттэрэ миэхэ тирэх буолуор кыахтаах диэммин үөрэбин, көрөр-истэр буоллахтарына уонна сорохторун ааттарынан-суолларынан да көрдөхпүнэ сахалыыттан тэйиччи дьон, мин үлэм идэм атын, дьиҥнээх сахалыы тыллаахтар сатаан саҥарбат, сыыһа саҥарар тылларын-өстөрүн, этиилэрин көннөрөр дьарыктаахпын. Ол аата сахалыы сөпкө саҥарарга, тупсаҕайдык саҥарарга үөрэтэ сатыыбын. Онон нууччалыы суруйсар, нууччалыы саҥарар, кэпсэтэр дьоҥҥо мин биэриим туһата суох буолуон сөп курдук. Ону бэйэҕит дьэ быһаарынаары нууччалыы ити билигин саҥаралларынан толкуйданыҥ. Ону биһиги туох да диэбэппит, ол гынан баран үлэлиир майгыбытын, үлэбит сүнньүн уларыппаппыт, сахалыы кэпсиибит, сахалыы быһаарабыт, ону сөбүлээбэт дьон оттон тахсыахтарын сөп, тахсар көҥүл. Онон дьэ бу көҥүл биэрии буолар. Үчүгэйэ диэн биир чааска диэри көҥүл хаҥарыахха сөп, кэпсэтиэххэ сөп. Төһө хааччаҕа суоҕа эбит онтубут. Ол гынан маатта олох муҥура суох барбат буоллахпыт дии. Ону көрөммүт, хороҕор баар чаас аҥаара буолан хаалыан сөп. Хороҕор чаас буолуо, хороҕор ордуо. Аны ити болдьообуппут хороҕор туолбат эбит. Эрдэ болдьообутуҥ туолбат. Онон ол буолар күнүгэр игин биллэриэхпитин сөп. Хайдах атынарынан. Ону эмиэ көрө сылдьыаххытын сылдьыаххыт этэ диэн ото сүбэлиибин. Көрө сырыттахпытына да баар буолуо буолла. Хороҕор ити бэйэм көмпүүтэрбин сатаабат буоламмын соҕотоҕун кыайан тахсыбатахпына эмиэ моһуок үөскүөн сөп. Ото бүгүн буолла бу бэрт дьикти көмөлөһөн дьэ ити дьону бүтүннүү көрө сатаатыбыт, кимнээх баҕаралларый диэн. Ону ол быыһыгар ити эппитим курдук сүүнэ дьон бааллар эбит, онтон үөрүөхпүн да сөп. Уонна оттон чахчы саха тылын баһылаабыт билэр дьон эмиэ иһин тоҕо эрэ истээри киирэр эбит буоллахтара диибин. Биһирэм тылбын кимнээх истэ сылдьыбыттарын ити сылдьан билбэппин ээ, көннөрү үрдүттэн истэллэр диэн өйдөбүл баар. Ол ону чахчы сэҥээрэн, батыһан истэ сылдьыбыт дьон баар буоллахтарына манна киириэхтэрин сөп. Мин бассаапка хас да бөлөҕү тэриммитим. Ити тылы быһаарарбар туһалаах буолуо диэн маннык ситим баарын билбэт да этим. Онтум бассаап диэн тылы быһаарарга тыл култууратыгар үөрэтиһэргэ олох табыгаһа суох эбит. Ону маҥнай хаалыах курдук аҕыйах тылы суруйан көрөн бараммын саллыбытым. Суруйарым бытаана эбээт, сигэ-халты баттыыбын игин онньо гынан олох наһаа күммүн-дьылбын сиэтэбин. Ол иһин да тылы быһаарсыбат буолбутум бассаабынан. Көннөрү дьоҥҥо олоҕор туһалаах сүбэлэри ким эрэ интэриниэттэн булан ыыттаҕына, ону ыыталыы олоробун билиҥҥэ диэри бассаабынан. Ити бассаап диэн тылы бары туттабыт, ол гынан баран сыыһа тутталлар эмиэ. Бат саап диэн суруйаллар, тыы-ыс. Санаан көрүҥ, саха тылыгар тыы-ыс сэргэстэспэт хаһан даҕаны. Оннук биир да саха тылын булуохпут суоҕа тыы-ыс дорҕоонноох. Онон мин итини сирэммин икки ыһынан саҥарабын, бассаап диэн уонна оннук суруйабын уонна онтум сөп диибин. Ону дьэ өйдөөбүт, сөбүлээбит дьоннор мантан инньэ бассаап диэхтээххит, кэпсэтэргитигэр да бассаап. Биһиги тиэримини, ол иһигэр көмпүүтэр даҕаны тиэриминнэрин хаҕатытар баҕалаахпыт. Онно анаан үлэлиир бөлөх баар. Бу бэрт бөлөхтөрө. Ким диэн бөлөҕүй? Туох диэн? Ээ. Туохха? Тиэримиҥҥэ. Бассаап туох диэн тиэрмин диэн. Тиэримин, били ойуур Сахалыы тиэрмин. Байбаллыын. Сахалыы тиэрминнэр диэн. Сахалыы тиэрминнэр диэн. Ол, ол биллэн турар, үлэтэ ыарахан буолар, тиэримини оҥоруу. Кыаллан испэт, бииринэн кыайан тылбаастаабаккын, барыта эрдэ сиппит, олохсуйбут үөрэх, билим тыллаах омуктар олохтоон кэбиспит тиэриминнэрин олох тиэриминэ суох саха тылыттан булан тылбаастыыр кыаҕыҥ суох. Ону дьон өйдөөбөт, дьэ тылбаастаабаттар игин дии-дии туох даҕаны сүрдээх кириитикэни, уоттаах кириитикэни аһаллар. Бу учуонайдар олох ис хоһоонунан, өйдөбүлүнэн тылбаастаабаттар диэн. Дьэ бэйэлэрэ тылбаастаан көрдүннэр ээ, оччоҕо билиэхтэрэ кыаллыбатын, сатамматын. Ону тылы сахатытыыга дьэ нуучча да тылын, омук да тылын сахатытыыга иккис суол дорҕоонун сахатытыы буолар. Дорҕоонун. Ол кыаллыан сөп. Олор былыр игин-игин омуктуу, нууччалыы уустук ааттары, гректии ааттары, гректии ааттары үөрээх уохахалар бэйэлэрин тылларын сокуонунан уу сахалыы саҥараллар этэ. Ол аата омук тылын сахатыта кэбиһэллэр. Холобура, Феодор диэн суруйаллар аҕабыттар гректии тылы. Дьону сахаларын Феодор диэбэт буоллахтара дии, Сүөдэр дииллэр, Сүөдэр, Сүөдэр, Сүөдэр. Ону истибит киһи ким барыта олох сахалыы истэр буоллаҕа дии. Саха кулгааҕар сахалыы иһиллэр. Биир даҕаны туора дорҕоон суох. Оттон Федор диэтэххинэ «фы» иҥин диэн дорҕоон суох. Ону саха кулгааҕа кыайан ылбат, инньэ гынан хайдах даҕаны саҥарар кыаҕа суох, тыла эмиэ өҕүллүбэт. Онон дьэ саха кулгааҕа хайдах истэринэн, тыла хайдах өҕүллэринэн тылы уларытан кэбиһэр. Ол уларыппытын биир да киһи сирбэт. Тоҕо диэтэххэ уларыйбыта уу сахалыы буолар буоллаҕа дии, уу сахалыы. Холобур, Сунтаарга Ершов диэн араспаанньаны Дьорсуок диэбиттэр, Дьорсуок. Ол билигин даҕаны кэпсээҥҥэ, сэһэҥҥэ Дьорсуок диэн сылдьар буолуохтаах уонна сурукка-бичиккэ оннук киирбит. Ити Сунтаарга оннук уларытар буоллахтарына, атын улуустарга эмиэ иһин биир уларыталлар. Холобура, Үөһээ Бүлүүгэ Бочуу диэн оҕонньор баар. Ити сахалыы аата Бочуу диэн. Ону араспаанньата Винокуров диэн. Маны Мөлөкүүрэп диир саха. Тааттаҕа даҕаны, Үөһээ Бүлүүгэ даҕаны, атын да улуустарга сахалыы саҥарааччылар Мөлөкүүрэп дииллэр. Мөлөкүүрэп, ибилиҥҥэ диэри Мөлөкүүрэп дииллэр. Тааттаҕа Винокуров диэн оройкуомҥа эҥин үлэлээбит кырдьаҕас баар этэ. Учуутал үөрэхтээх буолуохтаах. Ол кырдьаҕас бэйэтин Мөлөкүүрэп диэн этинэр этэ. Мөлөкүүрэп уонна ону сыыһа аҥарар дьону көннөрөр этэ. Аны бу Мөлөкүүрэппит аата Ким диэн Мээрэ аатын итиһиттэн билэр ааппын умнан кэбистим Винокуров Ермолай диэн Ермолай Дьэ маны ким да истибэтэх Курукка сылдьар эбит, үөрэхтээхтэр холкуос бэрэссэдээтэлэ, биригэдьиир иһин ата аатын оннук суруйаллара буолуо, оттон көннөрү тэтэрээттэригэр иһин уонна кэпсэтиигэ быстах урукка Бочуу диир буоллахтара. Саамай биллэр аатынан Бочуу. Киһи барыта Бочуу диир. Ол оноҕоччуттан Боотулууга көһөн олорор. Ол олорон арай быыбар кэмигэр түбэһэр. Дьон арай быыбардааччылар мунньахтарыгар бочууларын Винокуров Ермолай диэн ааттаабыттар. Маннык киһи баар диэн. Дьону дьиктиргээн бөҕө буолбуттар дьон. Хайдах-хайдах баҕайыны бочуубут, бочуубут ама итинник куһаҕан ааттаах буолуо дуо? Ньарбалаай буолара, ол Ньарбалаай диэттэ ыт аата баар диэрэ диэн, Ньаарбаан диэн. Германияны кыайыы чиэһигэр саҥа төрөөбүт ыт оҕотун Бөсүүтэй Баана Ньаарбаан диэн ааттаабыт. Ньаарбаан, Ньармания диэни Ньаарбаан диэн. Ыр бу сэргэстэһэр, ырым сэргэстэспэт. Онон ити саха тылын сокуонунан үөскээбит тыл ыт аата баар этэ, Ньаарбаан диэн. Ону онно дьүөрэлии истибиттэр Ермолай диэн, Ньармалай диэн. Туох аата Ньармалай диэн аат баар буолуо ити куһаҕан аат эбит, үс аат эбит диэннэр кыбыстан оннук ааттаабаттар эбит. Ама итинник ааттыахтара эбит. Оттон Намҥа Евграф Крылов диэн биллэр худуоһунньук баар этэ. Үчүгэй худуоһунньук. Ол киһини намнар оҕо эрдэҕиттэн Дьабараах диэн ааттыыллар эбит. Ол дьүһүн хоһуйуугун буолбатах, дьабара ырайдааҕын диэннэр ааттаабаттар эбит. Евграф диэни Дьабараах диэн сахалыы саҥарарга судургу үчүгэй, үчүгэйдик иһиллэр. Онон ол Дьабараах диэн бэйэтэ истэн олордоҕуна инньэ диэн кэпсэтэллэр. Ону ким да күлбэт, ким да сиилээбэт, ымаҥнаабат, туох да судургутук истэн кэбиһэллэр. Бэйэтэ эмиэ ааттаах киһи оннук истэ үөрэммит буолла, Дьабараах, Дьабараах оннук ааттана сылдьар. Чурапчыга олоҥхоһут Теплоухов диэн баар эбит сэрии саҕана. Ол Теплоуховы олохтоохтор бэйэлэрэ Чоппулуохап диэн ааттыыллар. Чоппулуохап. Сөп. Теплоухов, Чоппулуохап. Ону ким даҕаны сиилээбэт, барыта Теплоухов диэни Чоппулуохап диибитий диэн баайсыбат. Бары тэҥ дьон буолла, бары үөрэҕэ суох дьон уонна сахалыы саҥарарга үөрүйэхтэр, ханнык баҕарар тылы сахалыы уларыталлар. Онон үчүгэй баҕайытык Чоккулуохап диэн бары билэллэр. Итинник ханнык баҕарар ааты киһи билиҥҥи киһи өйдөөбөтүн билбэтин курдук ааттаан кэбиһэллэр сахалыы. Ол үгэспитин, ол үөрүйэхпитин сүтэрэн кэбистибит. Урут киһи барыта эмээхсини дьахтары Маарыйа диир этэ. Билигин Маарыйа диэтэххинэ үөрэхтээхтэр өһүргэнэр буоллахтар. Хайдах үөрэҕэ суох былыргы курдук Маарыйа диэбит дьаҕаны Мария Ивановна буоллаҕа дии эбит диэхтэрэ. Итинник өйбүт уларыйаалла алыс нууччатыйабыт, нууччалыыны эрэ сөбүлүүбүт, сахалыы буолла даҕаны куһаҕан, пахай диэн буолар. Ити сэбиэскэй кэмҥэ кытта баар этэ. Улахан суруйааччылар Сэмэн Хоппуруон да Даниловтар итиитик кирбиир өйдөөхтөр этэ. Ол хайдах бу киирии тылы уларытаҕа үөрэх суох холкуостаах курдук хаҥардаары гынаҕыт диэн. Үөрэх суох холкуостаах хаҥата диэн сирэллэр. Ол билиҥҥэ диэри баар итинник өйдөбүл, итинник тыл-өс. Үөрэх суох холкуостаах. Ол нууччалыы сатаан хаҥарбат оҕонньор эмээхсин курдук хаҥардаары гынаҕын дуо? Былыргы хараҥа култуурата суох үйэҕэ таҥнара тардаһа түүгүн дииллэр. Дьэ ити төһө эмэ дуоктар игин дьоннор, наука дуоктара игин дьоннор оннук өйдөөхтөр. Маны санаа, ол аата саха дьоно үөрэхтэнэн даҕаны өйдөрө сорох дьон киэнэ хойдубат, убаан иһэр быһыылаах, нууччалыытын эрэ сөп оҥороллор, оттон саха тыла дьиҥинэн тугуй? Нуучча тылыттан өлөн эрэр тыл. Нуучча тылыгар симэлийэн, нуучча тылыгар баһыйтаран, нууччатыйан сүтэн хаалыахтаах. Билигин ити Сибииргэ хас да тыл оннук өлөр туруктаах тыл баар дииллэр. Өлөр туруктаах. Ол барыта нуучча тылыгар көһөр. Нуучча тылыгар көһөр, нууччалыы кэпсэтэллэр, нууччалыы саҥараллар. Бастаан ыччаттара оннук буолар, оттон ол оҕонньоттор эмээхситтэр кытта оннук нууччатыйан хаалаллар. Төрөөбүт тылларын билэр суох. Оннооҕор 68 сылларга биһигиннээҕэр элбэх ахсааннаах бүрээт омуктар билигин тылларын бүтэрэр туруктаахтар дииллэр. Ол туохтан оҕолорун төрдүс кылаастан ыла нууччалыы үөрэтэн барбыттар. Ол РСФСР үөрэҕин миниистирин бирикээһин толороннор. Оттон ону толорботох татаар, баскыыр уонна саха миниистирдэрэ олохтоох обкомнарын сэкиритээрин кытта кэпсэтэннэр ити үөрэтиини олоххо киллэрбэтэхтэр. Ол аата үөрэппиттэрин курдук үөрэтэн ахсыс кылааска диэри сахалыы үөрэтэ сылдьыбыттар, сорох предметтэри сахалыы үөрэтэллэр. Онон билиҥҥэ диэри бу биһиги саха тылынан кэпсэтэ, саха тылынан өйдөһө сылдьабыт, улаханнык кыралыын. Ол быыһыгар бу куорат сиргэ ордук нууччатыйыы улахан, нууччатыйыы. Дьиҥинэн национальнай оскуоланы саҥардан сайыннарыы көрүгэ киирбит кэннэ улаханнык хахатыйа сатаабыппыт баара, ол ону уһаппаккалар миниистирдии олорор Дьөгүөр Бөтүрүөбүһү ууратан кэбиһэннэр ону халгыыр киһи суох буолан, оттон ону халҕатымаарылар ууратан турар Өркүн Ньукулаайап бэрэсидьиэн ол мэлдьэх буолбатах, дьиҥинэн ону национальнай оскуоланы саҥардан сайыннарыы көрүҥүн сөбүлүүр ис хааныттан, ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр бэрэсидьиэн эбитэ буоллар уонна өссө дьэ кытаатан үөрэтэн иһиҥ диэхтээх этэ. Ол миниистири бэйэтэ ити үөрэҕи саҕалаабыт киһини хайта ууратан Госдумаҕа ыытан кэбиһиэҕэ, оттон устунан көмүскэ, ыгын сүрүммэҕэ оҕордук тиэрэ ыытан истэ, ыытан истэ. Онон киһини киһи үчүгэй суолга киллэрэр, куһаҕан суолга туора анньан таһаарар. Онон ол киһи киһиттэн тутулуктаах, улахан хололоох, дуоһунастаах киһиттэн улахан сололоох, улахан дуоһунастаах киһи үчүгэй өттүгэр тардар буоллаҕына, бүтүн норуот сайдар үүнэр, кыаҕырар. Оттон ону үөрэнэр кэскилгин сабан быһан аанньа үөрэттэрбэт буоллаҕына, мөлтөөн-ахсаан бараҕын. Ону туох да туппат. Холобур, билигин кэнсиэпсийэ бастаан дьулуһан үөрэтэ сатаабытын курдук орто оскуолаҕа бүтүннүү нуучча тылыттан, омук тылыттан атыттарга сахалыы үөрэтиини киллэрбит буоллар, ордук кыаҕырыах этибит. Сахалыы саҥарар кыахпыт улаатыах этэ. Ол ити биридимиэттэргэ саҥарар саҥабыт барыта сахалыы буолан тахсыа этэ. Маҥнай ыарахан буолуо этэ биллэн турар. Ол тылбаастыырга даҕаны ыарахана көстүбүт. Онно бэлэмнээх дьон суох буолан биэртэр. Сэбиэскэй кэмҥэ нууччалыыттан сахалыы тылбаастыыр идэлээх дьон кыайан үүнэн тахсыбатахтар. Физикаҕа даҕаны, математикаҕа даҕаны. Ол үрдүнэн олох баҕалаах дьон, ботуруйуот дьон ылсаннар син үчүгэй үөрэх кинигэлэрин оҥортообуттара. Ол гынан сорохторо өлбүтэ, сорохторо уурайбыта, инньэ гынан ону салгыыр кыаллыбат. Онон дьэ бу тылбаастыы ыарахан эбит, кыаллыа суох диэннэр үөрэх министиэристибэтэ ол Суркуоп уурайбытын кэннэ уурайбыттара, тылбаастата да сатаабат буолбуттара. Аны тылбаастаабыттарын кэннэ аны эрэдээксийэлиир киһи эрэдээксийэлиир дьон наадалар. Элбэх киһи буолуохтаах. Элбэх киһи көрдөҕүнэ, элбэх предмети кыайар буоллаҕа дии. Онон биһиги сэбиэскэй кэмҥэ үөрэннибит-үөрэннибит, улаханнык айынныбыт диэбиппит буолан баран, дьиҥ, дьиҥ үөрэҕи кыайан ылбатах эбиппит, кыайан хайдыбатах эбиппит. Улаханнык хайдыыппыт буоллар, ити математиканы, ити физиканы, атын даҕаны биридимиэттэри тылбаастыыр кыахтаах дьоммут элбэх буолуо этэ. Ону тылбаастыахтарын иһин биридимиэттэрин иһиттэн кыайан билбэттэр. Онно таһыттан хуруллубутун эрэ үөрэтэ сатыы сылдьыбыттар быһыылаах үгүс учууталлар. Уонна сахалыы кыахтара көрөх, сахалыы кыахтара, тылы билиилэрэ, этиини сатаан оҥоруулара, нуучча тылын баһылаан, ону саха тылыгар эмиэ дьүөрэлээн сөпкө уларытан саҥарар кыахтаах дьоннор үчүгэй баҕайытык тылбаастыыр идэлээхтэр. Ханныгы баҕарар билим да кинигэтин, айымньытын уонна ууһуран даҕаны иитэрчэ тылын, иитэрчэ диибин ити литература диэни, литэрэтиирэ, литэрэтиирэлии диэн алыс уһун диэн бу атын омуктарга эмиэ.